Breiz, brogoz, me zadou. Ya, skler evel lagad an air, pa ve an en o pourmen egalité, ba strejou kemper. Met pesemo dean an avezet bar sor bet mu un van. Iriande tremen loden vat deus o midantelez dre an niverel. Deglaso a ganet an asten pik bezedach. Me petra ebet an aventurze. A piwe an dut a ragantan bremañ. Setu pez vo gwelet o chaden mu an karet, brezo ep, pik bezedach. Cette uni ba seiz ar pik bezedach dom de volet Christian un an deus krouerien a gevredigez. Penans e oa ganet aventur ar pik bezedach. Une histoire hir à cause eo déjà. Kroget eo bet un trao e daouvil pevar a blase e oa bet a santet gant an aikan a zo ar fram eleve ar bed a bez a ra wardro en internet. Hag a santet oa bet an aikan hag eve fe bet krouet ur pik kat vit yez a sevenadur bro Catalunya. Hag an draze neus roet ar menons da kalzig a vroioù bien, goulen hag eve fe krouet astenou vito ie. A-raok m'ave fe lancet ar pik bezedach davad, ez eus bet un istor degbla. Degbla vez labour, en em frama, levezon. A goude ar studiaden, on eus savet ur gevredigez, we pik bezedach, evit boda an dud a labourat evit roui an asten internet. Diez ebe kendreri en amerikanet, just war? Ne ket bet an nat hag red oa gortoz ie e vefen prest evit kroui astenou internet neve, peogwir veke krouet gise un asten internet hag e daouvil dozeg o deus lancet a pezve danvet un tammig technical met ur galv da rak tresou evit sevel astenou internet neve. Hag ma n'ave fem ket be prest da respond da marese, ve fe be red gortoz c'hoaz, peogwir an eni kenta o ton, a vo e daouvil c'hwer warnugen. E koulskoude gant pewar milion a vretonet epken, a vije posub jonjal, nim zo revin a he oit be an avet, en tu al eus e bet, na han mar te ur pik efer vije komprenet mur gwalar gant amerikanet petu deus ja pe me war me. Gure vit kenti en diavez ar pik efer pe pik kom a hel bea e fedus en mod met an danvraza neus an dud o implijout an internet bamde ne no deus keroan kenti er bet a bez renti a dost eo da genta tout. Pegemen eus koustet an draze krouiñ ar pik bezedach. Drevraz e larfen d'arc'han an terkan 1000 €. Hag evit m'ave fe degemeret an teuliad, ne larant ket a santet, met nemet degemeret e oa red PA da marese kan 5.000 a pevarugen $, ep bez sur an IGB d'an asten internet. Den daouvil pevarzek a poat tapet un maout, diemeret ar pik bezedach, piou e an dut a neus implijet an astenze. Irio an de ez eus bet 30.000 anno domani hag a zo bet gwerzet, hag a vez implijet gant an danvraza deus arre a bren an oioù domani pik bezedach. Ar pez a zo memeus leve vet ar pik Wells da skwer hag ar pik Scott. Neuze hag a zo 10 eur bedenus vidom memestra. Peogwir o deus kalz muioc'h a startigen hag a arp. Et touez an implijourien deus ar pik bezedach ez eus drevraz deg hag an terkant dregan a embregerechou pe kevredigechou. Ugen dregan drevraz a zo strolegechou lerc'hel pe framou stag ouz astrolegechou lerc'hel hag deg dregan inienou. Tud a... Te me... Ya, setu. Ya. A dom da velet just war ma Brest, on embregerez hag a ra gant ar pik bezedach.
Rouet et meuse trichon pem a pevarugen, c'est tu pal en embregere, ça zo laborat gant embregere chou arvro, pe gevredige chouye, evito ber, evito bruderes var a rouedadou sokiel, tammik muioc'h eget daou vlas soien. A diouztu pe jonget oa poezus kad o chomler internet pik bezadach. Ya, évidemment, moi, naturel, ben arfin, gant ar pik bezadaj, ni reomp a liam gant breiz, hag setu un dra poezus vit an embregerez, ar pik bezadaj, a zo ben arfin ur sikour evit beza anavezet a gwelet gant an embregerez chou a gal, quoi. Lampat bar stren en iveral a mem d'ober zur a nekemate. Mais manefel kedim ober troio goulo a mem de vean stag deus an douar patates. I